Koos talvekülmade saabumisega tekib autoomanikel hulganisti küsimusi, kuidas talvel autot hooldada. Kas käia automaat, käsi või hoopis iseteeninduspesulas? Kas autot enne talve vahatada? Kuidas kahjustab pigi autot ning kas talvel üldse autot peab pesema? Vahelduvad külmad ja soojemad ilmad ning soolatud teed teevad autojuhil Eestimaa talves meele mõruks. Käid pesulast läbi, aga juba 300 meetri pärast näeb auto jälle välja, nagu poleks teda kunagi pestud. Et kevadel üllatusi poleks, tuleb autot talvel pesta. Teemegi siinkohal selgeks mõned talvise autopesu eripära. Jah, talvel peaks autot hooldama rohkem kui näiteks suvel või muudel aastaaegadel, kuna talvel on siis autokerele ohutegureid palju rohkem, et maanteedele puistatakse erinevaid kemikaale ja naastrehvid kisuvad asfaldilt üles pigi koos nende samade puistatud kemikaalidega. Et selle tõttu peaks siis käima rohkem pesulas, auto eest hoolt kandma ja tehes seda siis õigete vahenditega ja õigete töövõtetega. Autole peaks tegema regulaarselt 1–2 korda kuus pigileotust sisaldavat pigipesu siis, kuna see siis leotab maha selle pigi ja soola, mis maanteelt siis auto pinnale satub. Pikemalt auto pinnalt eemaldamata pigi jätab auto pinnale roosteplekid, mille eemaldamine on juba märksa kulukam mure. Praegu on siis tegemist sellise suhteliselt heleda autoga, et siit pigi väga hästi välja ei paista, aga vähemalt niimoodi eemalt visuaalsel vaatlusel ei ole seda pigi hästi märgata, aga laseme selle pigiaine siia peale ja vaatame, kas seda pigi on või ei ole või kuidas te enda autot hoolitsenud olete. Siin on nüüd näha siis, et pigi on korralikult sulama hakanud, et kõik, mis on selline pruun ja selline kole ollus, et see on siin kõik pigi. Mugav ja soodne on käia iseteeninduspesulas, kuid seal tuleb erilist tähelepanu pöörata harjadele. Et ärge kasutage auto pesemiseks harjasid, sellepärast et harjade vahel tihtilugu on seal see mustus, see liiv, seda enam, et iseteeninduspesulates pesevad kõik inimesed nende harjadega, et mõni peseb nendega rehve ja teine inimene peseb enda auto kapotti näiteks või uksi, et aga sa ei tea, mis seal vahel on. Ja just selle pärast ei ole sellised ühiskasutatavad vahendid ei ole tegelikult üldse hea variant. Kui te tahate päriselt autot ise pesta, enda autot säästa, siis ostke endale isiklik svamm, võtke see kaasa, te teate, et mida te olete sellega pesnud. Paljudel on olnud hommikuti uksed ja lukud kinni külmunud. Selle vältimiseks võtab see teie aega kõigest 5–10 minutit. Et talvel kindlasti mõned inimesed puutuvad kokku sellisega murega, et nende uksed külmuvad kinni või lukud lähevad jäässe. Selle vastu aitab siis lukkude ja tihendite hooldus, et tuleb siis hooldada tihendid külmumisvastase silikoniga ja lukud külmumisvastase lukuõliga. Sügisene vahatamine on auto tervise huvides oluline, kuna meie heitlikul talvel on väga sageli teedel palju vesist soola. Talvel vajab auto kõige rohkem kaitset. Vaha täidab ära auto pinnas olevad mikrokahjustused. Tänu sellele ei pääse autos olevate kriimude sisse korrosiooni kiirendav maanteele puistatud sool. Vahatamine selle, et autot on lihtsam pesta, auto on ilus ja kõik see maanteesaast jääb sinna palju raskemini kinni. Mida talvel enda auto hooldamisel meelest pidada? Number 1 asi on kindlasti see, teostage enda autole pigileotust sisaldavat autopesu. Number 2, vahatage enda autot ja vahatage auto siis, kui auto vajab kõige enam kaitset. Number 3, hooldage lukud ja tihendid. Ja number 4, hari on tõhus vahend põranda, mitte auto jaoks.